Vinaka, ni sa bula vinaka tale na wekada ni sa sara tiko mai na VTFM Facebook Live. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na VTFM 92.2 FM na nomuni retio. Ena nomuni loma ni vale, loma ni nomuni lori. Se vei ga na vanua, ena yasana levu e 14 na noda vanua, sema voli mai kina na yakavi edai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, au nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalo, bula, keitou vakabula tale vei kemuni kece sara na suku tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Siga cava nikua? Nikua na siga Tusiti. Nikua na Siga Tabu ena 10 na kaloko na mataka lailai. O sa kila vinaka tu la ni siga Tusiti. A baci e drau yaqona sivia mai, drau vosa mai, kedaru ma daru vosa tiko vakatotolo. Ko sivia mai vaqona yaqona, ya daru na raga o keidaru. E sa kila vinaka tiko la o koya ni sa siga. Sega, au nanuma tiko de Vukelulu ni daru va green tiko. Qai taroga tale mai o koya na turaga ni rara na kelo. Edaidai ni Siga Tabu ena 10 na kaloko na mataka lailai. Au vakabula tiko yani, au kida vei kemudrau tale tiko ga. Dina ni drau sigi tiko na noa, au kida vei kemudrau nikua, vinaka vakalevu na. Sega, o iko. Sega, o iko qori. O tu mai vei na noa? Orait, na noa, dua na tauvimate tarai ira tiko na gone na gauna oqo. Io. Na mosimosi ni ketedra, na tilotilo. Io. Ni ra dau vaka tiko na. Awa, qori tukuna vei au Demesi, au vacala. Sega ni dua na ka au cakava. Sa, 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 sa. Wa, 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 varogo mada. Sega ni dua na ka au cakava. Varogo mada, varogo mada. Io. Ni ra dau tauvimate tiko na gone. Io, io. Ra dau tukuna vaqo na buni, ra dau tukuna na noqu bu. Sa ra dau tauvimate tiko na gone. Io, me rau tarogi la o rau na veiwatini. Me rau tarogi la o tamana o tinana. Io. Cava e caka tiko? Io. Sa dau tukuna ga vaqo noqu bu ni sa ra dau vakasucu lailai o ira na watida. Io, io. O iko na tagane, moce sara tiko valenikuro. Io, moce tiko. Ko ni me moce tale tiko e sega ni tou namu. Sega. Ko qori mate me tagane moce sa moce sara tiko e loma ni tou namu. Sega. Qori ka ka o lai vakadreti tale au. Oi, sa rauta mo sega ni qai mai, sa dua na ka ni tolia vei iko. Isa, ni bula vinaka, au via kere vosoti tiko ya na vuna au sega sara ni lako mai kina na siga nanoa baleta ga ni tauvimate rau noqu gone. Sa dina. Kena ikarua, io, au sa via biubiu mai qai tagi o Debora Lailai. Oh, yeah. Tiko mai o koya, "Daddy, daddy, daddy." Au nanuma ni tiko ga ka ko keve, keve, keve. Au sa keve tiko, sa lai davo sara o koya i tamana. Io. Ni daliga sara ga ka ko, "Daddy, daddy, daddy." Io. Au me dua tale taciqu, please. Ara sa ko na ko sara, ko sara ga na vuna sega ni qai mai. Io. Oi. Ko na vuna sa lako tale kei mai kena ko i cakacaka. Ko na ka gona ko tukuni, ni sa ra na dau vakasucu lailai o ira na watida, o ira na marama mai vale. Keda na tagane, na vanua meda moce tiko kina, da tiko mai valenikuro. E, vacava kere via gunu wai na bogi. Se ra via kana va. Se tiko valenikuro qori, me se voleka tiko lai matadra. No ira na marama. E, kare mo tu valenikuro. O ira na marama, era dau suka mai vaya na vasucu. Io. Era dau, baleta e dua na ga, dau lala na ketedra, era dau via kana wasoma. E dua na gauna, dau tukuna noqu bu, e. Sa dede e ciwa na vula. Dau tukuna noqu bu, na gauna era dau sereka mai kina na marama, na kedra rairai vinaka. Io, io. A na gauna era dau vakasucu oti kina. E, na gauna vinaka sara ga dau kabi kina o Aucho. Ko gona ya ko tukuni kina. Io. Vakayawaki iko sara tiko mai vei rau na veitinani vana e sega ni tou namu qori. Lai moce tu i valenikuro. Io, io. Sega ni rawa vakadua. Baleta na gauna ya eda dau temetemaki rawarawa tale kina o keda. O koya kevaka moce i valenikuro, rai macaki. Keitou na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na marama tina, sa qai vakasucu beka ga ena siga nanoa nikua, na macawa sa oti. Kei kemuni na nasi. O ni dau veiqaravi tiko na maternity unit ena veivalenibula kece sara. Donu vinaka. Ni sa bula ni yadra. E levu era vakarau suka tiko na cakacaka ena veilori ni valenibula ena vuku ni drop off ena yakavi edaidai ena CWM Hospital, keitou sa vagolea tale toka na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi vei kemuni na davo tiko ena davodavo ni tauvimate. Right. Rogoca na iwali dina ni tauvimate sa i koya na marau ni yalo. Dua na topic koto mai qo iko, au, se savusavu sara na ucu. Macawa sa drodro. Dua na talanoataki vei ira na marama vakasucu vou qo. Io. E lai savusavu sara na ucu. Io, rogoca na qoroqo tu na bogi, Mike. Au qoroqo tu mai Vatuwaqa. Io, au qai curu yani keirau, au vata kei dua na turaga ni Dravuwalu mai Kadavu. Sa dina. Keirau gole vata yani, keirau qai curu yani loma, so na squad sa toka mai loma. Au qai Au qai no split. Sa split na lualua. Au qai curu ga yani, sa au raica sara dua na qase lailai. Qase ni lajilaji, lajilaji, vaka lajilaji ka lailai. Madila, madila, madila. Koya dabe toka mai cake. Au qai curu ga ni katuba sa veitosaki o koya me sa toso mai ra. Io, io. Ena vebo. Ni gole sara mai cake, vaqo, io, au na gole ga yani cake, o kemuni mo ni toso mai ra. Io, o koya sa veitosaki o koya, veiyacayaki o koya me toso ira. Qai vaka tiko na nona vosa. Mai turaga, turaga, i Ratu, ni curu sara mai. Sa toso tiko vosa. Ni curu sara mai, ni veitosaki tiko. Au vaqo, io, na noqu qai tiko ni qo, na lai dabe ga i cake qo, iko ga mo toso mai ra. Dau vakalevu na gauna me da dau gunu yaqona. Me so me da dau via dabe tu ga i cake. Io. A dau tukuni vaqo mai na koro. Ei, dou toso mai ra. Na veisudalo levu na qai toso mai. Io. Na qai toso mai, toso mai ra na veisudalo sababa qori. Koya sara ga mataqali vaqo. Koya sara ga. Dou bula vinaka na squad ni Grog mai Vatuwaqa. Io. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni so sa tekivu gunu yaqona tu qo. So ra sema voli mai, ra lesu mai na tereni mai veiyasai vuravura. Donu vinaka. Ra dau lako mai, ra dau mai dabe, isa. Tu on mada ni na lala ratou dau lasutaki kedatou tiko. Dau tukuna dua na totolo noqu momo, dua noqu momo tiko mai na koro, na totolo ni vakasama, dau me qai curu ga ni vakaluveni. Ni gole sara mai, ni gole sara mai, ni mai dabe cake qo. Ka na ko dabe cake qo me lutu. Sere qo me nomuni, kemuni kece sara mai Vanuavatu. Io, sere Vanuavatu qo. Kemuni kece sara. Turaga na marama, lomani basi, lomani van, taxi, ni bula, ni bula vinaka. Ho! Keda voli na gauna me volia ka madaru lesu varui tale. Bogi ni nodaru gadi tarua. Adi Cakobau. Adi Cakobau ko vuli mai kina. Lesu tale ki na nomu koro dina. Ulaki senikau ki vanua vatu na cibala kina. Sobo dalamani, au bolea meu qalo a se yani. Ki vanua vatu, sa i koya na nomu yanuyanu, au bolea na nomu leqa, se nodra leqa kece sara na wekamu. Au bolea na nomu leqa, se nodra leqa kece sara na wekamu. Au lagata tiko ga qo na sere kei Vanua Vatu, au sa vakananuma tiko, au se bera vakadua ni se bubutu ko dua na yanuyanu mai na Yatu Lau. Oi. Oi. Au sa gole oti na Yatu Lau mai Viti kei na kena veiyatu yanuyanu. Io. Io, qo na vanua qo dodonu ga mo butuka. Kadavu. Ha? Dodonu ga mo butuka. E liu tiko ga mai Lomaiviti. Io. Kadavu. Au se bera vakadua ni se bau sokota se butuka dua na yanuyanu mai na Yatu Lau. Au kerekere ni oti sara ga qo, tu vodo basitaki na basi ni Laqere, ko na qaqi ni vatu ka tu laga tu lai butu dela ni vatu, ya Vanua Vatu. Oi, tu. Oti ga qo tu vodo vara basi me tu lai butuki Lakeba Street. Lakeba Street, Samabula. Turaga kei na marama, se dua mada na cecegu lekaleka, na vakalevu Bakers Fresh. Breakfast crackers.